Moien, mir sinn hei am Naturmusée, wou Grouss a Kleng flott Ausstellungen an Aktivitéite maache kënnen. Mir, d'Sandrine an d'Katharina, mir schaffen och hei am Musée, mee net sou ganz. Eis Aarbechtsplaz, déi rullt. Kommt mat, mir weisen iech se! Lo si mer hei bei eise Mobiller. A genee mat deene Mobiller brénge mir d'Theme vum Musée, dat heescht vun den Ausstellungen, awer och vun eise Fuerschungsdepartementer, dohinner, wou ganz vill verschidde Kanner aus ganz vill verschiddenen Ëmfelder beienee kommen, nämlech bei d'Schoulen. Mir wëllen nämlech all Kand d'Chance ginn, sech fir d'Wëssenschaften ze begeeschteren a weisen, datt Natur a Wëssenschaft iwwerall ronderëm eis sinn. Ganz egal wou, mir fueren an all Eck vum Lëtzebuerger Land. Déi zwee Mobiller ginn an der Reegel am Schoulhaff opgeriicht. Esou gëtt de Kanner deen deels laange Wee bis an Naturmusée erspuert. Wëllkomm am Science-Mobil, wou alles sech ëm d'Evolutioun dréit. Eis ass et wichteg, datt d'Wëssenschaften aktiv erfuerscht ginn. Dofir sollen d'Kanner Froe stellen, experimentéieren an doduerch och da selwer Äntwerte fannen. An souguer ganz vill upaken. D'Aktivitéiten, mee och dee gréissten Deel vun eisem Material gëtt vun der Equipe selwer ausgeschafft an hiergestallt. Esou kënne mir eis Erfahrung an d'Aktivitéite gutt asetzen, mee mir kënnen och, wann et net klappt wéi gewollt, ganz spontan eppes ëmänneren. Elo si mir am Naturmobil dobannen. D'Natur verstoen an entdecken geet awer am beschten dobaussen. Dofir erfuersche mir mat de Klassen d'Natur an hirer Gemeng. Dat wat mir dobaussen gesinn, erlieft a geléiert hunn, dat verdéiwe mer dann heibannen am Naturmobil. Eist Motto heescht To advance science, become mobile an dofir geet et elo weider an déi nächst Schoul.